ba joven sira hotu, mate restu 12 de novembru. Mensajen ohin ita povu ita hamutuk iha ne'e atu fó omenajen ba sira ne'ebé maka entrega tiha ona sira-nia vida. Maibé nu'udar Prezidente Parlamentu, no mós nu'udar imi-nia maun ida, maka uluk ita hamutuk iha tempu difisil, ha'u konvida ita hotu-hotu atu ita hotu-hotu rai hamutuk ita-nia matenek, ita-nia hanoin, oinsá maka ita atu buka dalan lori rezolve problemas ne'ebé maka ita-nia nasaun hasoru. Liuliu problema instabilidade iha ita-nia sidade, ita-nia kapitál nia laran. Sira ne'ebé maka husi tiha ona, ha'u fiar katak agora sira daudaun sira-nia klamar haree hela ita. Haree hela ita katak ita balu dook ona hosi idealizmu sira ninian. Ita fahe malu, ita ódiu malu, ita tuda malu iha dala-dalan. Ne'ebé ba joven sira hotu, foin-sa'e sira hotu, loron ida ohin, ha'u hakarak atu sai loron para atu halo reflesaun ba mate restu sira 12 de novembru, iha bairrus ne'ebé de'it maka imi hela ba. Ajuda. Ajuda ita-nia nasaun. Servisu nafatin hanesan uluk. Uluk ita dehan pátria ou morte. Ohin loron ita hetan to'o ita-nia pátria ona. Presiza ita hotu servisu hamutuk fahe fila fali atu lori moris hakmatek, dame malu, domin malu ba ita-nia inan-aman sira hotu iha Timor Lorosa'e nian, Timor-Leste nian laran.